Smaríomh gachtainna, Tá fáilte roimh go dtí pod chréile uimhre trí de podcast Ogie agus an leabhar cúpla á phlé a going. Míle buchas le gachtainna atá ag roinnt an pod chréile agus ag tráchtar ar na meán hóisialta. Tá sé inis ar fáil ar Apple Podcasts agus ar Spotify chumá le SoundCloud agus YouTube agus is úntach an rud é sin. Ruch na seachtainna bhí mé ar an Saoil ar Radio na Gaeltachta a labhart le Dara Cnéide thá rud éigean de tachta níos leis an Limerick Post pod chréile agus son agus be mé labhart ar Radio na Lifa chumá. Tá mé tachtasteach ar Instagram, tá mé ar an Twitter ach tá mé tachtasteach ar Instagram chumá nó Insta mar idir na daoine óga nó na daoine níos óige is dócha agus tá gachtainna ógan is collectively ag nílas gom chudaon ghaeling ar cringing ach cringeáil beidir. Péiscile roimid a raig gheall mé díobh gomach gnéing iirecht podcréaltaí níos gíre a dhéanamh an chiad ceann 3:20 an tarna ceann thart ar 7 nó mé 10 a bhí ann agus banna mé trialas ceann níos gíre a ríist dhéanamh an tachtain seo. Péiscile Chabadal a trí a gúpla seo an chabadal is dócha a tharlaíonn ceantas a heach trí is mú in san scéal. Tasníonn sé amach le searan ag éirí ar madan ag sé a chlog ar madan chun smidú a churthaí an ó ghruaig a scóba agus sciúra a hartaí hain. Sciúra, cílíonn sciúra na ag glanna agus go héiread mar sin. Tá míad go léir sciúra na léantasa na bhfuil le géarchéim COVID-19. Péiscile roimid a raig bíonn an smidú a siúlcaí agus an ghruaig agus ceist nó thó hagan na níos uaireanta ná bhfuil sé sin réalaíoch go mbeadh dégóir ag éirí ar madan ag a sé a chlog agus na rudaí san ar siúlacha. Bhí aithne gom uair amháin ar dalta nó thó agus bhíoch an tuismóirí arálam go ráidir a gairí go luach ar madan beidir ní go sé, but bhíidir gairí go luach ar madan agus an smidú a churtha as gachard mar sin agus ní go raibh mé ag múna éascáil lán chalíní gur go bhfuair mé amach uaireanta go mbíonn má bhíonn atmosfér lán chalíní ann go mbíonn siad comórtasach le na chéile a tachtasteach leis le dahan ar an ngluaig agus gachard mar sin. Scolanna meascathe ní bhíonn sé chó comórtasach. Sin a dúirt ar péiscile beidir náfuil an íringe amláin an son. Raig sa scéal fainn si tachtracht ó Jimmy agus Jimmy nílas gon cé Jimmy ach buchail éigeanta sé hé agus has a gcuin go bhfuil Sharon anna cheanúil ar na buchailí agus an tachtracht ar an bhón ná búla leis ag cúl scoil na mráthire na séideanna ag cúl scoil na mráthire agus beartaíonn Sharon ar é seo a dhéanamh inánis do éile. Tugann dad an spéinisteach dóibh agus an san imíonn Sharon chun peann agus pápéir aáil maróia cílíonn sé sin as if ach ar nó has a gcuin gúil siad dul ag búla le Jimmy. An chéad raig eile ná go mbíonn éile istigh i rang leis an máister nó leis an meister mar dhearmid sa raing an meister ó rian agus múntóir stara é an meister rian múntóir úntach stara an múntóir is fearr in éiring agus ar nuas múntóir stara mé héin.
agus ar nó tha éile níl si stig le hain agus tha si is smaoinemh cábhail searan muthe. Agus bíonn sé ar an leathanach mí cheart agus tugann an múntóir é seo féin ara agus chuireann sé ceistearthaí léamh a raig agus cleas é sin a bhíoh ag múntóir nó beirt múntóir b'éidir nuair bhí mis ar scoil. Thabharfadh an múntóir féin ara nó thugadh an múntóir féin ara go mbeithe ar an leathanach mí cheart agus bheirdísteart mar sin trí cheiste chuirt leanúnta raig. Agus ar nó a raigling go dtíon achtramór sa scéal. Sin é ag cúil scoil na mráthire agus tain searnisteach go dtíon siad le bualadh le Jimmy ach ar nó ní Jimmy a ann. Agus cé a ann? Dad a ann le múntóir óg a tha tosnathe a múna i scoil na mráthire. In de chlár nó bláithín. An tanim bláithín anime sin stocha gur smaoine mar níl sé bunaithe ar aon duine agus is stocha dúirt na chéad anam ag seach an cheann a chúsáid mé an son. Agus bhí múntóir i dteagmhálam múntóir Eilís ní chaile tha si a múna híos an son in ard scoil na néise in ná gur bháin. Dís murgat Eilís má tú caint agus dís murgat le scoláirí le Eilís má sibse ag aisteacht agus is tócha go léon sibse más drás nó iníon ní chaile ar Eilís. Ach ceiste bhí í sanna an é sin buaigh feinte an scéal an siad agus searan agus méid sin feicithe cé. Dhearthing gur an cur is mó sa scéal tha ann. Cur sa scéal sin rud a bheithe a gúsáid a gur beidir nuair a chasan an scéal, an casa mór a tha sa scéal. Achtra a thosnaíonn sra achtraí eile. Ní gléing buaigh feinte ar mé hain ach gléing cur an a bhór sa scéal atá ann. Agus ar nó búlann an fón, cloiseann dad an fón agus casann sé haimpleach a searan ro bhar, ro hapig. Sin an focail going sa raing a gur tapa der míad mar an anad tapa. Casann sí haimpel agus balíonn sí lé. Ruchan dad amach agus tha searan methe nó imethe, tha searan imethe nó methe féin am sin agus cé hagan a nuas ach Jimmy agus chuireann dad an ruaig ar Jimmy. Sin ar míad sa raing chumá le fáil réig le den éigent nó i gur imig leat nó badig leat nó imig ar eisce dín rang nó imig amach. Chuireann tú an ruaig, R-U-A-I-G, chuireann tú an ruaig ar an éigent. Nis conas í eileáin searan le seo, well, cadíann si. Ní bhíonn si roias le éile stocha, bíonn si grána le éile agus bíonn si sais lashing out mar dheartha. Agus is tócha gur gníomh nádúrtha é seo ar fad nuair a bhaintear práb as den éigent nó nuair a bhaintear get as den éigent. Roinnt daoine beidir go méid íste an hiún, roinnt daoine eile beidir imódíist agus ní hítha iad a bheith tamil ach searan I mín si rais denan si iirecht leanúnt raig mar a há ach is léir go bhfuil éigean de chuiristeach arthaí agus an trí I dheagháin si leis ná screadaíl ar éile agus ruchann si rais amach isteach sa leithreas. Agus sin a cháirde cabadal a trí an cabadal a hála an achtar mór sin agus ha denúmad methe, so
Tá dé dul ra go bra agus sinné an sanna. Ok. Sulla gríoch nóid ceist eile an san a bhí ó bhúntóir a tháinig i dteagháil tríd an Facebook Tréis Delaney ní liscam nó ní cainlam chuirtí go raibh sí ag múine ach bhí ceiste in a rang an bhfuil an scéal bunathe ar an bhíringe. Tá an scéal sin go thomláin cumtha a gom. Níl éon chuid den bhíringe istigh an. Nuair bhí mé múine cúpla go leor bliain inis i Scoil Lán Chalíní bhí gá scéalta arsúla gom leo agus bhíidir rá nár haithnig gá scéalta leo go siad róchean aisinta ní raibh éonar dána go mánadís tanamhas agus cha mé roinnt am ag smaoinemh agus ag tartúí féin nara maidir le cadí na simena bhí có agus dí mar sin. Agus chur mé íon mé iirecht scéal a chur le chéile a híl mé go mánadíist tanamhas agus as san a tháinig cúpla. Sin éon legan giirithe dá péiscéile. Sulla gríoch nó mé ar fad fága mé tasc beag díomh béidir le déanamh le bhar múntóirí. An achtra sin idir dad agus Sharon. Samhlaigh sin imagine, samhlaigh dámara é go bhacha dad Sharon agus go bhacha Sharon dad, gur chas dad haimpel agus chonig sé Sharon ina seasamh ó sa chóir go le scéal mar sfear an ó sa chóir agus bláithín ina lábha aige, cad é an chórál a bheith idir Sharon agus dad. Samhlaigh é sin. Gus beidir scríomhann chórál agus cuireadh go dtí bhar múntóirí. Cearcolóir há 3 sriste going, gheall mé díomh go naining iirecht an podcast a bheith níos giore agus há sé. Agus sulla bhága mé sláinmh ar fad. Íon mé darúd an píosa ceol sin a chur in bhór láthair níos luatha ag tús an fadcréile sin ban dubh leanna agus is tólam gur dhéon mé batún ina lár agus gur chum isteach go dtí árán eile dar bannam slíomh naán ach péiscéile ní ceoltóir mé is ceoltóir anna runna mé. Agus déanana mé iirecht clúisteiscint éigent a chur ar fáil a raibh leis an padcréile seo béidir má tha amagam. Chnic mé gur chur múntóir méid ceann ar fáilt an san de fadcréile héan an san ruch na seachtaine míle buchas múntóir méid. Agus sinné tar air dá chéile, tar air dá bhór dailig agus bhór na hácha ar fuarcha ancail antíní go hainge. Go dé sibh slán.